Lokal. Ginundawayan iti publiko ti 20 pesos kada kilo abaga sa iti National Food Authority. Segon ka na Miss Hermelina Corpusa, residente iti Barangay La Paz iti syudad, insigita nagturong da iti National Food Authority tapno makipila agumatang iti bagas. Kunana, nangina ti magatang iti rawar rason nga inanusan na tinakipila ken naguray tapno aday iti mayawid na bagas nga agserbi iti pamilyana. Ben, manta domit kami pakanik ma. Ano Sige. iti ginatan tayo? Pagi dua nga tao dito no ka ma'am. Saga 30 no ka. Anong nangina kami ti kota ruwar na magata. 140 sa nga salok no ka. So nga may kamadagos ito manta nalaklak ka. Kabayatan na inbatada ni Engineer Jonathan Corpus sa branch manager ti National Food Authority na pintas ti kalidad ti bagas gaputa local rice daytoy. Magatang ti bagas iti 20 pesos kada kilo tunggal Lunes sa ginganay ti Biyernes. Iti oras ti alas 8 ti bigat agpatingay ti alas 5 ti malema. Taapuket iti agdamaket daily, Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. apo detoy. Kareti nga bulan ti Marso. Kaya detoy bulan ti Marso ken adapay into no bulan iti Abril. So detoy ngamin apuket programa iti national government, Department of Agriculture ken FTI, Food Terminal Incorporated. So amo tayo met ngamin NFA haan nga mabalin nga agdirect nga aglako iti bagas kadagitay digitay consumers agsipod haanen nga kasali iti programa na due to rice tarification law. So ni FTI iti aglaklako itatan makita tayo digitay personnel nga aglaklako dito side ti bodega tayo ket empleyado apo iti FTI. Although tultulungan apo nagiti empleyado tayo dito NFA. Ay naigitira ito yung nagpalagip ni Corpus kariti 4-piece sa Manalo na Mangalap Transport Group pagkan vulnerable sector ang nga itugot laang nga ti ID daan